Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 27 di november. Ami ta Andrew Vrolijk. Un felis anochi, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den cuadro di mehoracion di calidad di cuido, Hospital di Aruba hunto cu AZV, ata y Ministerio di Defensa di Reino ta cera acuerdo pa adkiri un Hyperbaric Oxygen Therapy Chamber. Ademas, tres dia intenso di cursonan pa departamentonan ta mihor prepara den momento di enfrenta un calamidad. Sigur ta importante pa eleva e comunicacion den region Caribense conhunto cu Reino. Tambe, Ministerio di Adultonan Mayor ta inaugura dos pasadia mas riba nos isla. Aki ta trata di uno pa Oranjestad y e otro ta situa den Santa Cruz. Ademas, na honor di Santa Cecilia, e santo di musiconan, nos baluartenan kier conserva e musica tipico y original di Calle Orgel di Aruba pa nos futuro generacionnan. Y den internacional, un advertencia tocante grip di parha. Autoridadnan di salud na California ta bisa cu e virus H5N1 ta bin for di lechi curu. No a raporta ningun malesa, pero ta adverti e consumidornan pa no bebe. Y nos ta cuminsa cu e prome informe. Awe den sala di Hospital Ministerio di Salubridad Publico, AZV, ata y Ministerio di Defensa di Reino a uni hunto pa asina un inversion pa e Hyperbaric Oxygen Therapy Chamber. Esaki lo yuda hospital den casonan cu di malesa cronico, infeccion y mucho mas. Minister demisionario Dangui Oduber, director di Hospital Jaco Vroegop y cirujano Yuri Cáceres ta elabora mas. Pa hopi aña, hospital a presenta un business plan pa asina busca e financiamento pa inverti den e hyperbaric chamber aki. E ultimo añanan aki nos maneho enfoca riba mehora calidad di cuido y servicio, haci inversionnan continuo den cuido medico, percura pa nos inverti den prevencion pa di e forma aki nos innova y transforma cuido medico, haci uso di loke tecnologia ta brinda pa brinda un miho calidad di servicio na nos aseguradonan. Danki na e crecemento di turismo cu a traduci su mes den un crecemento economico cu na su turno a traduci su mes den un miho situacion financiero pa e fondonan di azv, nos a crea e espacio financiero necesario pa asina haci e inversion den e hyperbaric chamber aki cu lo bay yuda un gran cantidad di pashent cu tin heridanan. Lo percura pa menos amputacion, lo percura tambe pa diversnan cu bin Aruba cu lo por haya nan mes confronta den problema, brinda e servicio aki como pais, ke men sigur un bunita proyecto cu ta un inversion grandi cu nos ta haci, cu na final di dia lo yuda pa eleva e nivel di cuido cu nos ta brinda, specialmente na pashentnan cu tin heridanan cu e tanke di oxigeno aki heridanan ta bay cura hopi mas lihé. Vandaag in het ziekenhuis is ondertekend dat de hyperbare zuurstoftank er komt. En dat is een heel groot apparaat wat, er wat eigenlijk helpt om mensen door middel van zuurstoftherapie beter te maken. Als ze wondenproblematiek hebben, problemen met hun longen, maar ook voor cosmetische doeleinden. En met name ook voor mensen die dus met duikongelukken decompressieziekte hebben, kunnen deze machine, dit grote apparaat wat onder grote zuurstofdruk wordt gezet, om te zorgen dat ze sneller en beter herstellen. Het voorkomt heel veel amputaties, het voorkomt heel veel bezoeken aan het ziekenhuis. En het verbetert dus enorm de kwaliteit van het leven van de mensen die dus echt last hebben van problemen, ja, aan hun huid, in hun lichaam. De AZV en de minister hebben ervoor gezorgd dat we een enorm groot bedrag gesponsord krijgen. Een ander bedrag komt van de ATA en het ministerie van Defensie heeft ook toegezegd dat er een bijdrage gaat komen. En we hebben nog wat andere sponsors ook. Ja, en ik ben onwijs trots dat dit uiteindelijk op het eiland komt staan. We hebben een heel mooi eiland. We hebben een eiland wat heel erg afhankelijk is van toerisme eigenlijk. En deze zuurstoftank heeft echt ontbroken. Waardoor eigenlijk we niet het volledige pakket aan zorg konden leveren. En ook niet alle toeristen die bijvoorbeeld ook hierheen konden of komen veilig kunnen helpen. Dat gaan we nu veranderen. In augustus staat het apparaat er definitief. Dan draait het ook. Dan gaan we elkaar zeker weer zien. Ja, en dan, uh, dan doet het ziekenhuis nog weer een stukje beter mee. We doen al heel veel. We hebben de afgelopen jaren echt gebouwd aan onze portfolio. En er staat een heel mooi ziekenhuis op Aruba waar iedereen op Aruba echt heel trots op kan zijn. Tank por carga 12 pa 14 pashent. Nos tin eigenlijk pa aña mas o menos 5 5 pashent cu tin pia diabetico. Nos ta wak hopi pashent cu heridanan na Aruba y no ta tur lo por bay den e tank, pero nos ta verwacht cu si cu e tanki lo yena y ora bon, e tratamento ta tratamento di 6 siman largo, tur dia den e tanki y nos ta bay draai pa pone 2 of 3 sesion riba un dia, pero nos tin suficiente pashent cu nos lo por trata aki na Aruba. Y en conexion cu Crisisbeheersingsweek, awe ta e di 3 dia caminda paisnan Aruba, Corsou, Sint Maarten, Islanan BES y Hulanda ta intercambia informacion pa asina structura e comunicacion entre pais momento cu tin un crisis. Juret Cruz di DVG, cu ta participando den e Crisisbeheersingsweek, ta elabora mas riba e prome dia. 3 dia, e ta di djaluna te ku djaweps, e ta crisiscommunicatie en crisisbeheersing week. Esaki ta promé ku ta organisá na Aruba. Sigur, mi ta hopi kontentu di inskribí mi mes pa ku esaki, pasobra Aruba no ta un eksepshon, nos tambe por, nos sa nos kaba di krísis di COVID, pero nos nunka sa ku te ki dia nos por enfrentá un orkan, òf nos por un epidemia di malesa infeksioso, ke men ta ideal pa nos ta bon prepará den kaso aki. E siman ta un hopi informativo, ma m'a bisa ami ta mas di parti di komunikashon, dus dan a parti dos grupo, un ta di beheersing i un di komunikashon. Di parti di komunikashon nos tin Aruba, Kòrsou, Bonaire, Sint Maarten, Saba, Statia, tur tei. Anto nos ta interaktuá ku otro, nos ta proba di sa kon kada pais ta traha i tambe kon nos por siña di otro pa nos komunikashon mas mihó. I tambe proba di traha links nan kon nos por traha ku otro. So tin biaha den Caribe hopi nos tin mesun retonan, òf mesun menasanan i tin biaha ta bon pa nos por tin bon komunikashon ku otro. Pa un ta bisa A i otro bisa B, menos por ta nos ta 1 kilometer dan leu for di otro. Dus nos ta proba di traha ora e bandnan di komunikashon pa nos por komuniká mas mihó den futuro i ondersteun yuda otro unda ku mester. Sigur, hasiendo e tipo di simannan aki, nos bo ta uno, bo ta elevá e importansia di komunikashon, importansia di e samenwerking di paisnan den region. Anto bra, si, e ta mehorá tambe nos komunikashon, pasobra nos ta konosé otro, tin biaha komunikashon ku otro, pero por ta via mail, via telefòn, pero awor ku bo ta mira i sa ken e persona ta, e ta drecha bo komunikashon ku e persona. Ja, nos tin basically nos tin bon komunikashon, nos tin un CMO ku ta hasiendo un tremendo trabou, dus awor ku ta inkorporá un tiki mas na e crisis, nos ta papiando aki di crisis, echt crisisstructuur, crisiscommunicatie, crisisbeheersing, ke men na momento aki solamente nos ta enforsá òf mehorá ainda, loke ku nos tin kaba, nos ta por drecha esaki aún mas. Durante rueda di prensa semanal di frakshon di MEP, parlamentario Marco Berlis a elaborá e tópiko di planta di RWZI, ku a drenta bèk den operashon despues di un invershon hasí pa parti di AWSS. Señor Berlis, ta elaborá mas. Mirando e situashon for rònt di nos isla, unda ku nos sa ku nos tin plantanan ku ta bieu, ku mester di mantenshon, pero pueblo sa ku na yanüari 2024 a firma un lei i a lanta un entidat nobo ku yama AWSS, ku ta bai finansiá un planta di Bubali Plas nobo, ku tin mas di 4 biaha e kapasidat di esun aktual, i tambe ta bai introdusí un plan di mantenshon struktural pa tur RWZI na rònt di nos isla. Tambe ta bai traha riba e rioleringssysteem ku tin tur kaminda rònt di Aruba. Un invershon hopi grandi esaki ta bai ta, ta bai pasa strukturalmente pa fase pa fase. Mi tin ku no, m'a tuma nota si ku mi señor Ursel Arends ta traha, ta tratando di tuma krédito pa tur loke ku ta susediendo i ku pa e solushon ku RWZI. Promé ku tur kos mi ke bisa ku ora ku señor minister Ursel Arends a ripará ku e no por solushoná e problema aki, a aserká kolega ministernan ku a bai hasi investigashon i rapport i asina a ofresé pa tuma e RWZI over. Bou di nan haren, nos ta papiando di ex-minister di energia Glenbert Cruz. ku a tuma esaki bou di hale di utilities, ei tabata e plan i el a tuma e kos ki kompletamente over i asina ei tambe a kuminsá ehekutá plan pa bin ku un planta nobo di RWZI i tambe mantené i drecha esnan rònt di nos isla. Ke men mi ta keda hopi pasmá ora ku mi ta tende un minister ku a tuma e RWZI bou di su hala pero no ta ta sa mas na dado momento kiko pa hasi, ku ta trata awoki di di hunga ku pluma di otro hende i mi ta kere esaki ta algo basta lamentabel mirando ku e no por a solushoná nada, sinembargo ta mep a bin ku idea, mep a bin ku e investigashon i asina tambe a bin ku e lei pa resolvé e problema aki. Esei ta lokual ta e informashon tokante di RWZI, mi ta kere pueblo mester bon konsiente. Durante e rueda di prensa di fraccion di mep parlamentario Shalini Tromp Lee a trece dilanti cu su persona a forma parti di e forum di Fundacion Autismo Aruba y ta duna di conoce con esaki mes a bay pa su persona. Pa cuminsa mi tin cu bisa e mainta a wordo modera pa Byron y Kay y djakinan mi kier a felicita nan pa e bunita trabou cu nan a haci, tremendo, y tambe pa e invitacion pa ami por a participa na e forum aki. Un di e preguntanan ku m'a haña ta, loke m'a bisa spesífikamente awor ta kiko ta e plannan konkreto ku nos tin pa e grupo meta. Awèl, ami kier a elaborá, m'a bai un tiki mas atras, kiko tur nos a bin ta hasi kaba pa e grupo aki. Pasobra mi tin ku bisa hopi atenshon i invershon a keda realisá kaba. Lástimamente nos no ta mira e, kon ta bisa, e impakto mesora. Pero ku invershon i atenshon a keda realisá ta un echo. Toma menshoná esakinan tambe. Algun ku m'a menshoná ta por ehèmpel nos a lanta departamento di mucha i hóben ku ta enkargá ku e parti di intervenshon trempan, vooral bou di e muchanan di dos pa kuater aña. I mi di ku bisa trabounan ta bayendo hopi bon. Informashon ku mi tin di e departamento ta ku den transkurso di e luna ku ta bini nan lo presentá un rapòrt final di e trabounan durante binti 24 ku ta bai presentá tambe na gobièrnu un panorama mas realístiko i tambe ku konsehonan konkreto kiko tin ku bin tuma lugá pa loke ta trata e profeshonalnan ku mester ta in place, infrastruktura ku tin ku keda adaptá òf ampliá etcetera etcetera. Dus mi ta spera di kurason ku e rapòrt ki bin. Mi tin ku bisa banda di e departamento di mucha i hóben komo partido nos a perkurá tambe pa e invershonnan nesesario. Kiko mi ke men ku esaki? Nos a oumentá supsidio di por ehèmpel Stichting Huntu, di Respaldo i tambe nos a introdusí e coverage di logopedie via SVB. Y televidente, ora nos bolbe, Cuba ta indica cu no a mira ningun politico elabora riba e topico aki den ningun debate riba e aumento di tarifa di carchinan di Visa y Mastercard. Tambe nos baluartenan kier conserva e musico tipico y original di nos Cayo Orgel. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Di 12 aña pa 17 aña Usa bo cuenta pa bo tap tip swipe y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Deporte ta nos pasion. Pa 41 aña Palo Marga no a haya un atencion. Nos a yega, nos a mira, nos a scucha y nos a priminti. Awe, 26 poste di luz ultramoderno led light a keda instalá, e konkreto a wòrdu kibrá, e asfalto a wòrdu kibrá i a basha konkreto i asfaltonan nobo na un kalidat internashonal pa nos koredornan. Nos koredornan i fanátiko di velosidat awe ta super orguyoso ku e proyekto aki tambe a wòrdu realisá. Un proyekto i un invershon di 2.4 mion. Nos a mira, nos a skucha, nos a kumpli. Ku NDC number 4 ariba lista di mep. Un amigo pa semper. Sí, sí, vota pa NDC. Pasa un bon dia. Creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. Sorry meneer, bo cartera. Hopi danki. Setar creando felicidad. Alsjeblieft juffrouw. Ah, danki. Setar creando conexion tur dia, bondad ta bini cu alegria. E temporada di fin di aña a yega, laga spirito y paz consigui pega. Duna un man pa bo ruman, Setar creando felicidad. Duna di curason pa haci e mundo bunita. Setar creando momentonan special cu famia, danki na Setar. Fun is for everyone. It's not just a little extra, but one of life's essentials. Fun brings us together. It's the joy of the moment and excitement for what's to come. Fun is sharing great times, celebrating, laughing, and playing. So get ready. Put the letters together. That's how it's done. Word fun. Get started in the free Fun Miles app. Explore the fun. Fun Miles. Konosé Juanita. Desde hóben e a hasi trabou duru komo wèrkster na skolnan i tambe na kasnan di famia. Awendia e ta biba den kasnan di pueblo den Bushiri. Kurpa no ta duna pa traha mas. Tur dia ta un lucha pa Juanita ku un penshun ku ya no ta alkansá. Su entrada ta kai hopi kòrtiko pa biba. Tin hopi di nos grandinan ta sufri manera Juanita tur rònt Aruba. Nos grandinan meresé un gobièrnu ku kurason ku ta yuda nan. Nos tin un tim i un plan. Nos lo oumentá e plaka di penshun di nos grandinan ku sinkuenta por siento. Perkurá pa kada siudadano ku mester remedi haña nan remedi. Kuido husto pa nos grandinan. Nos mester di un gobièrnu ku vishon i kurason. Ban bòlter kos ku fe, speransa i amor. Den un konferensia di prensa di Komersiante Uní Aruba elaborá riba e tópiko ku tin e atenshon di komunidat di Aruba. Aki ta trata di e oumento di tarifa riba e karchinan debit card ku tin Master i Visa. Segun e presidente di Komersiantenan Uní Frans Ponson, su persona no a mira ningun polítiko elaborá riba e tópiko aki den ningun debate. Dibí ku esaki lo ta un otro kobransa mas den komunidat di Aruba. Presidente di Komersiante Uní Aruba ta elaborá mas tokante e oumento di tarifa aki ku lo drenta na vigor dia promé di yanüari awo. Mi ta lamentá masha hóben den pleno kampaña di wak tur e ministernan i ni un minister mawá a toka e tópiko aki. Mensen, boso ta lubidá un kos, e debit card mi ta tende mas awak ministernan debatí ku otro, Centrale Bank a publiká informashon, ni asina yu hende no ta touch e tópiko aki. Nos tin un kòrda un ko. E debit card ki antes tabata un debit card i awor ki bankonan hasié un debit Visa of debit Mastercard. I e úniko kontesta ku nos a haña, nos ta kobrando boso e 2% ei, kòrda bon ta 2% pa pueblo ta bai bin, Pasobra e ta un insurance fraud pa ora bo cumpra online. Ki cumpra online? Nos ta riba pueblo di Aruba, nos ta cumprando na e pais Aruba, nos no ta cumprando online na Aruba. Awoki si e banconan ta asina amabel y nan ke traha un karchi pa e persona cu su debit card por cumpra internacional, pa bien, contento, un bon servicio, si nan ta cobra nos e 2% nos traha internacional cumpra, Pa bien, nos ta contento, nos ta paga insurance ei. Pero na Aruba, nos no ta comprando online. Bo ta bay na e pueblo, bo ta bay den supermercado ei y nos tin cu paga e 2% ei, pasobra e pueblo ta, keremi, inteligente suficiente pa sa, mescos cu ora gobierno a bin cu BBO di 3%, nos a pas'ele, un di januari e ta bay bira pio, mensen, si e 2% ki ta worde cobra. Boso sa ken ta bai pag'ele. Ke men, mi, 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 mi ta, mi ta lamentá masha hopi di no tende nada riba e tópiko aki, i pronto boso ta bai haña e BBO ku awe ta na shete i mei ei, pasobra nos a tende storia BBO riba BBO, bo ta bai haña un dos mas hinká aden pa kuminsamentu di otro aña, boso ta bai haña gewoon tur komersiante ta bai kobra boso i awe kaba hopi komersiante ta kobra bo un swipe fees. Ke men ora bo bin, nan ta bisa bo, si bo ta swipe, bo sta yen, mi ta sigur tur a wak, nos a wak riba internet, Facebook ta yená ku kasonan ku nos ke bai cash awoki. Ke men e ta un topiko hopi grandi i mi no tende yun politiko papia riba e koki kon nos ta bai handle kunele. Resientemente Minister di Adulto Mayor Ursell Arends a anuncia cu a habri un di cuater pasadia. Na esun situa na Oranjestad, adultonan mayor por disfruta di varios actividad durante dia, como tambe ricibi cuminda cayente. Minister Arends ta splica kico tur por haya den e centro aki. Awor ki nan e di cuatro pasadia a habri su porta, esaki ta un pasadia den centro di Oranjestad, den Caya Betico Croes, cu ta bay habri su portanan awor ki nan pa sirbi nos adultonan mayor. Aki nan adulto mayornan por bini pa haya actividadnan pa nan por sigui socialisa nan mes cu otro adulto mayor, tin actividad pa tene nan activo y fuera di esaki tambe nan ta haya un cuminda cayente. Esaki ta e manera cu nos ta traha y cumpli cu e compromiso cu nos a haci cu nos adultonan mayor. Mi ta kere cu e pasadia ta un atributo positivo pa tur adulto mayor, mirando cu loke nos kier mira ta mantene nos adultonan mayor activo den nos comunidad y asina ki nan tambe nan por bin hunto y socialisa cu otro adulto mayor pa hunto nan sigui biba un bida di bon calidad, un bida digno. Y ora mester di cuido, nos lo zorg pa esaki tambe wordo sirbi pa nan. Dus mi kier a gradici tur hende cu ta coopera pa por a haci e pasadianan aki posibel y nos ta sigui traha pasobra otro siman nos lo kier habri un otro pasadia pa asina kinanan cinco di e dies pasadianan ta habri nan porta prome cu final di binti 24. Otro pasadia cu Minister di Adultonan Mayor demisionario Ursell Arends a bishita awe ta esun situa na Santa Cruz. E mandatario a inaugura e pasadia aki oficialmente cu Stichting Ambiente Nobo. Nos ta di bishita na Stichting Ambiente Nobo, caminda cu na ya caba nan un pasadia activo y nos por mira akinan con nos a bini pa asina kinan na celebra cu e clientenan, e adulto mayornan cu limitacion, pasobra pa nan tambe nos ta trahando duro pa sirbi nan, pa nan por tin un bida digno y tambe nan por bini na Stichting Ambiente Nobo y haya e servicio cu nan ta desea. Di e forma aki nos ta alivia e mantelzorgers, alivia e famia y amistadnan di e adulto mayor pa asina kinanan nan por sigui ta activo, socialisa cu otro adulto mayor y haya diferente actividadnan pa nan por sigui desaroya y mantene nan mes activo cu otro adulto mayor. Un pabien na Stichting Ambiente Nobo y nos ta sigui traha riba e fundueshi cu nos a construi caba pa sirbi tur adulto mayor. I riba Dia di Santa Cecilia patrona di tur músiko konosí komo Dia di Músiko na Fort Zoutman, Departamento di Kultura a organisá un enkuentro na unda a reuní vários baluarte, tokadónan di kahi òrgel huntu ku nan famia i nan kaha pa asina nan por wòrdu honrá pa Minister di Kultura demishonario señora Xiomara Maduro pa nan esfuerso pa tene nos folklor bibo atraves di músika di kahi òrgel. Aldrich Werleman ku e detayenan. Santa Cecilia, e patrona di músika, tabata biba na Roma den siglo dos òf tres. El a kombertí su kasá i su ruman den kristian apesar di e peliger di persekushon. Kondená komo mártir, Cecilia milagrosamente a skapa di un intento pa kòrta su kabes, usando e tempu pa ora i inspirá otro hende. E ta relashoná ku músika pasobra segun tradishon e tabata kanta na Dios for di su kurason. Ta selebrá Santa Cecilia dia 22 di novèmber na honor di su fe, su legado i te ku awe e ta sigui ta un símbolo di armonia, devoshon i músika. Awe ta ta dia di Santa Cecilia, patrona di tur e musiconan y sigur ariba e dia aki nos kier duna un reconocimento special na locual ta e tocadonan di caha di orgel. Varios tipo di caha y diferente nombernan a resona durante añanan y mas cu claro ker laga e musica di caha y orgel semper ancla den nos historia. Caha di orgel ta forma parti di locual ta folklor di nos pais y sigur ariba un dia cu nos ta recorda y felicita tur e musiconan di nos pais, specialmente nos kier a duna nan un reconocimento pasobra e tocadonan di caha di orgel ta percura pa e parti aki di nos musica tradicional keda resona y bunita ta cu nos ta mira Ku paso di tempu, mas ta e hóbennan tambe ku ta interesá nan mes, no solamente pa toka, pero tambe pa poko poko siña traha lokual ta e kantikanan pa e kaha di òrgel i siña kon pa, manera nan ta bisa, drecha e kahanan akinan. Vários tipo di kaha i diferente nòmbernan a resoná durante añanan. I mas ku klaro, ker laga e músika di kaha i òrgel semper anklá den nos historia. Esnan ku tin mas tantu aña ta toka e kaha i ta doño di un kaha i tambe naturalmente algun ku ta nobato den esaki ku pa den e parti dus di e hóbennan ku ta Tuma over e parti di herencia cultural intangibel aki cu ta hopi importante. Nos tin cahanan cu tin mas di un siglo activo y esey sigur ta un premio tambe cu nos kier otorga pa asina e ora eynan resalta e importancia cu ya pa mas di shen aña e cahanan aki ta brinda deleita nos cu e musica tradicional akinan. Pa mi ta un placer di por ta parti di locual cu ta e evento aki pa asina ki nan duna un aporte na nos cultura, brinda un tiki como orador awe nochi tambe brinda un tiki di e historia basa riba diferente informacionnan cu nos a ricibi y tambe concentra riba e importancia di conserva nos cultura. E conservacion di e musica di caha y orgel ta keda primordial pa asina e futuro generacion por sigui toke, scuche, Promové i bail'é. Nos a pidi UNOCA i tambe Departamento di Cultura pa pone extra atencion ariba e grupo akinan i hunto cu esunnan cu ta e musicanan tipico, paso si nos no pusha e manera ta bisa e musiconan akinan e locual cu ta e genre aki di musica, musica e folklore aki e lo ta bay perdi. Nos a brinda mas plataforma pa asina ki nan nos por laga nos cultura ta mas bibo. No warda unicamente un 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 dia di Betico of por ta un diesocho maart, pero sino henter aña. Brinda plataformanan, brinda oportunidadnan pa hobennan, muchanan ta den contacto cu e diferente aspectonan di nos cultura pa asina ki nan nos por sigui Pa nos hobennan, nos muchanan por lanta ku interes pa sigui karga nos kultura. Pabien riba e dia di músika aki komo tambe pa e rekonosementunan bon meresí. Kultura bo tin ku bib'é. Aldrich Warleman, Telenoticia. Televidente, noticia di ultimo ora cu nos a caba di ricibi di Lotto Aruba, caminda cu Lotto ta informa nos cu e jackpot pa Lotto di dia a keda den y esey ta nifica cu e jackpot a bira 150 mil florin y ta bay tin ganador garantisa mañan. Si no tin ganador cu cinco number bon, e ta roll down pa esun cu tin cuatro number. Asina tambe ta baha te ora tin ganador. Asina mes Keron pasa na bo rebendedor preferí pa asina bo pidi bo loto di dia paso mañan 28 di november ta bai tin ganador garantisá. Gana ku Loto e loteria di Aruba. E televidente mas aki rato nos segmento informativo di Elekshon Plus ta na kaminda ku un komparashon di partidonan ku a partisipá na elekshon 2021 kompará ku awor aki. Tambe den nos segmento di salud kiko pa hasi pa no bira malo durante temporada di fin di aña. Keda ku nos, nos ta bek mesora. Arubianonan merece un sistema di salud di calidad. Ta momento pa supera e deficiencianan historico pa loke ta atencion medico. Plan Nos Aruba binti bintisinco binti sinkuenta di partido PPA ta plantea un cambio radical den e sistema di salud cu e obhetivo di mehora na beneficio di tur ciudadano. Entre nos propuestanan ta destaká redusí e tempu di espera pa spesialistanan i lo duna mas atenshon na prevenshon. Tambe atenshon di adultonan mayor lo ta un prioridat. Nos lo duna tur sosten nesesario na e sentronan di kuido pa nos grandinan. Otro aspekto importante ta mehorá e sistema di salud mental, tumando na kuenta e aspekto multikultural i multilingual di Aruba. Nos konosé e nesesidatnan di nos hendenan i nos tin e solushonnan tambe. Ya ta tempo pa tur ciudadano di Aruba disfruta di un beneficio economico di e isla. Dia seis di december, vota PPA, vota pa un Aruba mas prospero. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. 13 di maart 2020, Aeropuerto y waf sera. Goal is to stabilize the level of contagion on the island. No tin turista. Negoshinan a sera, nos hendenan ta perde trabou door di pandemia. No tin entrada. Tabata tin un minister cu nunca a perde speransa, a keda traha na bienestar di Aruba. Pero mas cu tur hende mi ke gradici mi colega minister Dangui Oduber. Un minister cu a hayele den un reto enorme. Un reto cu ambos di e dos ministerionan mas grandi a worde afecta severamente p'e pandemia. Na januari 2022 a introduci e Exit Strategy. Hopi no a kere den dje, pero hunto cu boso el a logra saca nos di e peor crisis. I was confronted by both sides of the pandemic. As soon as we start with our recovery, we will be back stronger than ever. Cu esaki a logra añanan record den turismo. Turistanan ta gastando mas cu nunca, negoshinan a habri bek, tin trabou, tin entrada pa inversion, a subi pensioen di behes, a inverti miyones den cuido, radioterapia posibel na cas mes. Pero ainda falta. Su maneho di turismo y salud ta uno responsabel y sostenibel, protehando asina tur cu ta biba riba nos pida baranca. Ban hunto sigui innova y transforma Aruba. Mi nomber ta Dangui Oduber, candidato numero dos riba lista di mep. Mi ta conta cu bo sosten. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App, un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Tur dia Eusebio ta biba cu hopi dolor. E ta biba den un pensioen chikito cu no ta alcansa. Eusebio ta un diabetico. E a perde un pia y e otro ta hopi infecta. E no por paga p'e remedinan pa alivia su dolornan. Gobierno stop di paga p'esakinan, pasobra segun nan, nan no ta importante. Su dolornan ta un recuerdo constante cu pa gobierno Eusebio no ta importante. Ora gobierno nenga bo remedinan cu bo mester y laga bo den dolor, ta tempo pa nos bolta op cos. Nos tin un team y nos tin un plan pa aumenta e placa di pensioen cu 50 por ciento, percura pa cada ciudadano haña e remedinan cu nan mester. Ta tempo pa un gobierno nobo cu no ta bandona nos hendenan. Ban bolta cos cu fe, speransa y amor. Dianan di fiesta ta cerca y ta tempo pa reuni cu famia y amigonan. Pero mientras ta celebrando den e dianan aki, expertonan ta recomenda pa proteha bo mes y bo famia di bira malo. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta comparti cu nos mas tocante kico pa haci pa yuda bo y preveni bira malo. Dianan di fiesta ta serka, dianan pa reuní ku famia i amigonan, komo tambe dianan ku tin riesgo haltu pa por bira malu. The more people that you're around in a greater amount of time, which we tend to spend more time with people at the holidays, the more exposure you're going to have. E dianan di fiesta ta mesun tempu ku e temporada di malesanan respiratorio. Vakunashon por yuda i ta protehé bo di grip i covid 19. P'esei ta rekomendabel pa tuma bo vakuna. The best time to get your vaccines this season, if you haven't done so already, is today. Durante e dianan di fiesta ta importante pa keda laba bo man. Si bo tosa òf nister, pone bo man. Si bo ta den riesgo di bira hopi malu, konsiderá bisti un mondmask i keda kas si bo sinti malu. As much as you want to see those folks, you do not want to be the reason why they get something that might make them more sick than you are. Di Fabiola Agla Hernandez pa Telenoticia. Den nos segmento di Na Caminda pa bo Voto 2024 nos ta presenta Eleccion Plus cu tur informacion importante, historia y algun pronosticonan pa e proximo eleccion dia 6 di december. Telaruba cu un cobertura total y contenido confiabel. Kada kuater aña ta evaluá e trabou di dirigentenan na mando pa sa si ta duna nan apoyo òf ta pidi kambio. Pa e elekshon di binti 21 i esun di binti 24 esaki no a pasa debí na pleito entre partnernan di koalishon. Na 1948 a introdusí e derecho general di voto na Aruba ku un averahe di partisipashon di historia elektoral entre esnan di mas halto na mundo. Revisando historia ta mira ku for di 1985 Aruba a konosé dos partido grandi ku a krese di 70 te mas ku 80% di tur voto i asiento den Parlamento, pero no a logra saka mayoria apsoluto den Staten. Asina mes, den tur elekshon for di 1985 te ku 2002, avp i mep tabatin un papel dominante. Na yanüari 1986 Aruba a haña su status aparte i huntu ku esaki su propio Parlamento. Aruba drenta un era nobo komo pais den Reino i esaki a tradusí den kambio grandi riba e panorama elektoral. Un asuntu ta, por ehèmpel, ku despues di status aparte e grado di partisipashon den elekshon a keda hopi haltu, ku un averahe di 85%. Pero tambe, na diferente okashon partidonan tabata obligá pa forma koalishon den Staten. Mester rekonosé ku e partidonan chikito ku asiento den Parlamento tòg a hunga un papel klave den gobièrnunan di koalishon. Tuma por ehèmpel na 1997 di e shete partidonan ku a bai elekshon, e tres partidonan den Parlamento a bai atras den voto, Partido ola a pèrdè 25.9% di voto, avp a pèrdè 4.29% i mep a pèrdè 0.53%. Partido PPA a krese ku algu mas ku 3.5%, nèt nit sufisiente pa haña un asiento. Pa loke ta nos historia elektoral mas resiente, ta mustra un kantidat rèkòrt di 12 partido den elekshon na 2021. Despues di 12 aña mep a bolbe bira e partido mas grandi den e elekshon ei ku nuebe asiento den Parlamento, manera a skohe riba 25 di yüni 2021. Diferente partido chikito ku a partisipá den elekshon a kita voto di e partidonan grandi avp i mep. Konsekuentemente e dos partidonan aki no a haña mayoria i esaki a hiba na formashon di un koalishon entre partido mep i Raiz. Na 2021 e partido gel konsekuentemente a haña ménos voto kompará ku 2017 pero asina mes a gana su rival polítiko avp ampliamente. Avp a pèrdè 5.431 voto i a bai den oposishon ku shete asiento. Partidonan por i red ku a forma koalishon den e elekshon di 2017 ku mep no a bolbe den Staten. Ademas di Raiz, e protagonistanan nobo den e stulnan di Parlamento tabata partido mas i Akshon 21. Pa loke ta e dos organisashonnan polítiko grandi for di 1990 kaba por a saka afó ku Oranjestad i San Nicolas ta dos distrito hopi determinante p'e resultado di elekshon. Esaki debí na nan tamaño i diferensia den voto pa e dos partidonan aki. E dos distritonan aki na dado momento por representá mas ku nuebe di e 21 asientonan den Staten. Avp tabatin un base fuerte den Oranjestad i San Nicolas. I mep tabatin un base fuerte den Santa Cruz, entre otro. Den e elekshon di 2021, áreanan di Nort, Paradera, Santa Cruz i Savaneta a vota primordialmente gel i Oranjestad i San Nicolas a vota bèrdè primordialmente. E televidente aki un rato a celebra e Dia di Independencia di Surinam riba e veld di Arusur. Y den internacional, TikTok Latinoamerica lo reuni cu Venezuela riba e morto dje hobennan Venezolano pa motibo di un reto riba e plataforma social. Tur esakinan y mas na caminda keda cu nos. E ta un tragedia. Un lugar di educacion monumental completamente abandona pa cay den otro. E legado di un gobierno sin curason. Loke ta pasando cu Betty School ta pasando rond Aruba. E tempo a yega pa drecha e situacion penoso aki. Nos tin un team y un plan. Dies punto di prioridad pa reconstrui Aruba. Inverti den pueblo y pais, den e bon comun. Nos lo pone prioridadnan corecto y crea alianzanan nobo. Aruba debe Hulanda 900 miyon florin. Nos a acerca Hulanda caba pa yega na un acuerdo historico pa converti e debe aki den un fondo di inversion. Nos mester di un gobierno cu vision y curason. Ban lora manga y cuminsa traha riba e revivencia aki. Ban bolter cos cu fe, speransa y amor. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Yega na behes despues di a traha henter un bida mester ta un privilegio. Pero lastimamente na Aruba e sistema actual di pensioen ta yen di inhusticianan. Den Plan Nos Aruba binti bintisinco binti sinkuenta nos tin e solucionnan pa elimina e inhusticianan contra nos pensionadonan. Aumenta e entrada di nos grandinan a traves di aumenta e pensioen di behes. Pensionadonan no lo tin cu paga mas impuesto na un forma inhusto. Eliminá inhustisia ku penshonadonan mester paga prima kompleto di penshun. Kobra un penshun di behes fleksibel. Garantisá penshonadonan akseso na nan remedinan i tambe lo perkurá pa viviendanan adaptá pa nos penshonadonan por hür i kumpra esaki na un forma digno. Ya ta tempu pa tur siudadano di Aruba disfrutá di e benefisio ekonómiko ku nos isla a biba. Pa logr'é, nos mester bo apoyo dia seis di desèmber. Vota PPA! Vota pa un Aruba prospero. Conseho Electoral Aruba ta informa. Votamento, transparencia pa nos comunidad. Ken por vota? Segun e ley electoral, pa por vota bo mester cumpli cu e siguiente requisitonan, Tin nacionalidad Hulandes, ta inscribi no mas tarda cu 18 di september 2024 na Registro Civil y Censo, Tin mínimo 18 aña di edat riba e dia di elekshon, no ta ekskluí di e derecho di voto. Kua dokumentonan mi mester hiba ora di vota? Pa por vota den elekshon, bo mester bo oproepingskaart i bo identifikashon bálido, sea sédula, pasport hulandes òf rijbewijs otorgá na Aruba òf den Reino Hulandes. Si bo no tin un identifikashon válido, akudí na Registro Sivil i Senso òf na Censo.aw pa traha un afsprak. Pa mas informashon, bishitá er.aw i sigui Konseho Elektoral Aruba ariba retnan sosial. Sea informá, skohe i vota! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Siguientemente nos ta mustra bo un produccion di Universidad di Aruba titula Caya ta Papia episodio uno, Proceso Electoral. Un programa informativo caminda Universidad ta subi caya y papia cu nos hendenan y puntra nan con hopinan sa tocante eleccion na Aruba y tambe e mitonan cu ta biba den nos comunidad. Despues di tende opinionnan riba Caya a bay check cu expertonan kico tin di berdad di loke Caya ta papia. Y awor aki nan, pues nos ta den misionario eleccion. E caba di delibera cu gobernador. E fecha pa eleccion ta dia seis di december. Bon bini na Kaya ta Papia, un programa informativo kaminda ku nos ta subi kaya i papia ku nos hendenan puntra nan kon hopi nan sa tokante elekshon na Aruba. I tambe e mitonan ku ta biba den nos komunidat. Despues di skucha e opinionnan riba kaya, nos ta bai chek ku ekspertonan kiko tin bèrdat di loke kaya ta papia. Kiko nos sa di e proseso elektoral? Ban wak kiko kaya ta papia. Kiko tin riba seis di december? Sinterklaas hasi aña. Elekshon. Elekshon. I elekshon. Kon bo sa esei? Social media. Abo sa kiko ta un restzetel? No. Si. Bo splika mi? Restzetel ta e kantidat di botonan ku ta keda i ta wòrdu kompartí di tal forma ku e partido ku ta mas serka di sera un asiento mas ta haña e restzetel. Kon largo e ta dura promé ku nos tin un gobièrnu? Kon largo? Esei ta un bon pregunta. Mi kier bisa ku e ta un proseso i ku ta dependé kon lihé si tin koalishon òf nò. Por último, abo sa kuantu partido por partisipá den elekshon? No, tampoko. Ni un idea, un number? Segun mi ken ku kier por partisipá. Meneer sa si bo mester mas di un partido pa bo forma un gobierno na Aruba? Mas ku un partido? No, bo no mester. Solamente ku e partido mester tin un mayoria di asiento pa e por sinta su so. Si e tin menos ku djesun e tin ku forma un koalishon ku un otro partido. Si bo ta residensiá na Aruba, bo tin derecho di vota? Si. Sigur sigur si bo ta residencia na Aruba no. Depende si bo tin bo paspoort hulandes. Si bo ta hulandes si bo tin diesocho si. Si, bo mag di vota. Awe nos ta papia ku Hanna Meijer, un eksperto den lei di konstitushon na Universidat di Aruba pa e splika nos un tiki mas over di nos sistema gobernamental. Hanna, how are you? Nice to meet you. Nice to meet you too. And thank you for having me. So the first question that I have is, what type of government does Aruba have? Can you explain a little bit more about that? Yeah, sure. Um, so in Aruba we have a parliamentary system and of course democracy and the rule of law are very important and um, well, the government and state organs uh, only have the competences they were granted uh, within the constitution, the staatsregeling. So um, it's not possible that one state organ or the government takes up absolute power. Um, and within this parliamentary system, we have the Staten, the parliament, and uh, the government. Uh, they're sort of opposing one another. Okay. And um, within this system, we do not have a president, like, for example, we have in the US system. We have a prime minister. And this prime minister is what we call the first among equals okay. um, and doesn't really have a lot of powers on his or her own, so to say. Yeah. So you're basically saying we have two players in the system. Could you maybe elaborate a little bit more on that? Yeah, sure. So um, in the Aruban system, what we do is we vote for the parliament, for the Staten, um, that represents us as citizens. And we have 21 members within this parliament. Um, and after the elections are done, we need to form a government. But the key rule within the Aruban parliamentary system is that a majority of the Staten, so the Staten leden, needs to have faith in the government, in, in the ministers. So um, once they think, for example, that one of the ministers or the whole of the government isn't doing their jobs very properly, they can say, we want you to go home. On the other hand, the government um, has the possibility to dissolve parliament. So those are kind of checks and balances that are being laid down, that are laid down in the constitution. Okay, interesting. Yeah. This voting system in general, how does it work? Um, it's based on proportional representation. Once you are in the parliament, you have a four-year term. Um, but the system for this proportional re representation and, and the voting system in general has been laid down in the Kiesverordening, which would translate to something like the voting law. And it holds a lot of specific rules on what's happening on election day, for example, but also about um, whom can be a candidate for parliament, how the candidate lists have to be handed in, for example. Um, and in practice, political parties have a huge influence on what's happening on all of this. So they are the ones deciding on how the candidate list, how they will put together their candidate list, of course. Okay, nice. And the, the contribution of seats, how does that take place? Um, well, I already told you that we have 21 members in parliament. And what we do is we, after elections, we have a total amount of votes casted. So this total amount of votes casted will be divided by 21. And that amount is the amount of votes you need to actually obtain a seat in parliament. After this calculation, not all of the seats were taken up. Then we go to the restzetelverdeling. So Hannah, why should we vote? I think because we need to take up this responsibility as Aruban citizens. If you think something is not going well on the island or it is going well on the island, you should vote. Look up the different programs the political parties have, see what you think um, is good in your interest and what you think is important for Aruba and go vote because you actually make a difference. Thank you, Hannah, for your expertise. Papiando ku nos ekspertonan, nos a siña un tiki mas kiko tur ta hunga un ròl den elekshon na Aruba. Nos a wak kiko kaya ta papia. Pa asina abo ta prepará. Pa dia di elekshon bo tin tur informashon nesesario. Pa hasi bo voto konta. I den fin di siman a selebrá e Dia di Independensia di Surinam i en konekshon ku esaki na vèlt di Arusur a tuma lugar vários aktividat pa selebrá e dia aki. Dieter Graves, presidente di Arusur, ta elaborá mas ariba e Dia di Surinam. Deze dag hebben we georganiseerd samen met SLM Suriname in verband met 24 jaar, nee, 49 jaar onafhankelijkheid van Suriname. En onafhankelijkheid is op 25 november. Maar omdat morgen geen vrijdag is, hebben we het vandaag op zondag gedaan. Nou, gezellig. Het was boven verwachting. We zijn hartstikke blij als club Arisuur. Waar wij voor werken is een eigen voetbalveld. We hebben nog geen eigen voetbalveld. We hebben nu een nieuw bestuur. Daarom hebben we de minister ook uitgenodigd dat we met de minister hierover kunnen praten. Alle, alle leden bedanken die hebben meegewerkt. We hebben heel hard gewerkt. We zijn echt weken bezig geweest. We willen de SLM ook bedanken. Ze hebben drie tickets ter beschikking gesteld als prijzen. En eh, de opkomst is geweldig. Hartstikke blij. Ook heel veel eh, uit de Arubaanse gemeenschap. Uh, Arubanen, ehm, hoe noem je dat? Latino's. En een hele grote groep Surinamers natuurlijk. I den nos segmento internashonal outoridatnan di salud di Merka a detektá vírus di H5N1 den lechi kurú. Pa motibu di esaki, Departamento di Salud Públiko di California a konsehá e konsumidornan pa no konsumí e tipo di produkto aki. E hustisia di Venezuela lo reuní ku representantenan di TikTok Latinoamérika i adresá e tema di morto di tres hóben pa e challenge Chroming. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Las autoridades sanitarias de California confirmaron la detección del virus de gripe aviar H5N1 en una muestra de leche cruda vendida en tiendas. El lote afectado, producido por Raw Farm, tiene fecha de caducidad del 27 de noviembre. Por precaución y debido a la continua propagación de la gripe aviar en vacas lecheras, aves de corral y casos humanos esporádicos, los consumidores no deben consumir ninguna de las leches crudas afectadas. La leche cruda, a diferencia de la pasteurizada, no pasa por un proceso de calentamiento que elimina bacterias y virus. Sabemos que el virus está presente en grandes cantidades en la leche de vacas infectadas. También creemos, basándonos en algunos modelos animales, que consumir grandes cantidades del virus podría llevar a infecciones muy graves. Según el Departamento de Salud Pública de California, el virus fue detectado en una muestra tomada en una tienda y confirmada por laboratorios estatales. Si no detenemos esa transmisión, no sabemos si el virus que está infectando a un mayor número de personas y de vacas lecheras mutará y se volverá más grave en humanos. El anuncio se produjo apenas dos días después de que los Centros para el Control y la Prevención de Enfermedades, los CDC, informaran sobre un caso de gripe aviar en un niño en el estado de California, el primero registrado en un menor de edad en el país. No es un buen virus. Tenemos muchos datos que sugieren que puede causar enfermedades graves y la continua aparición de brotes en granjas lecheras en todo Estados Unidos realmente nos preocupa. Este brote ocurre en un contexto de 29 casos confirmados de gripe aviar en el estado desde octubre, la mayoría vinculados al contacto directo con animales infectados. La tensión aumenta en Venezuela a raíz de la muerte de tres adolescentes por realizar retos virales en TikTok, lo que abre así una nueva disputa entre el gobierno venezolano y esta red social, ya que el presidente Nicolás Maduro aseguró que la justicia venezolana citó a los representantes de la filial de TikTok en Latinoamérica y mostró el documento en el cual esta red social habría respondido a Venezuela por su carta de protesta. Tengo entendido que van a citar a una audiencia presencial en Venezuela a los representantes de TikTok. Yo tengo aquí una primicia que tengo aquí, que es la carta que dirige TikTok Latinoamérica. En respuesta, por primera vez TikTok Latinoamérica responde a una carta de alerta y protesta contra la difusión de contenido que propician daños. Justamente hace una semana, Nicolás Maduro dio un plazo máximo de 72 horas a la filial de TikTok en Latinoamérica para que retirara de la plataforma todo el contenido relativo a retos virales, los cuales serían la causa de la muerte de tres jóvenes venezolanos de 12, 13 y 14 años de edad respectivamente. Y es que esta semana, entre lunes y martes, se han registrado nuevas intoxicaciones masivas en todo el país, específicamente en el estado Mérida, dejando a 20 lesionados y en el estado Lara, dejando a otros 50 lesionados que se suman a los ya más de 170 afectados en escuelas de todo el país a causa de haber entrado en contacto con una sustancia química desconocida que produjo en adultos y jóvenes desmayos y pérdida de conciencia. Ante estos hechos fue detenido un joven de 14 años quien poseía un frasco con un líquido color rosado, el cual las autoridades presumen sería el desencadenante de todas estas intoxicaciones masivas. En ese momento, Nicolás Maduro aseguró que llegaría el momento en que habría que regular el uso de las redes sociales en el país, un momento que parece ahora no estar muy lejano, pues recientemente el Parlamento venezolano anunció que discutiría y renovaría la Ley de Protección Infantil y del Uso del Internet sancionada en el año 2006. Esto según con el fin no de penalizar el uso de las redes sociales, sino de fomentar un uso responsable y que el contenido informativo que consumen niños y jóvenes sea apto de acuerdo a su edad y salud mental. Desde Caracas, Venezuela, reportó Mayalín Bravo para Telearuba. E televidentes aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa Magia di Pasco awe bibi direct for di Salina cu partner store cu Ivo Yanes y Xiomara Ibron. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.